Kedamtang Therepo niphai 24 arni ingdeng 30 Karbi Lammet Amei ningkan 10 ameipi Dongka Sarpo Aklam along kepaman pon ahut Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma aluhi sarpo aman pen nangchetongdunlo. Bonta bangso ahut Karbi alam aki ketok amek abangke Indian amek vek nangji pu kaningje tekang abangke rat atum aphan kachobai tekang pusi APHLC lamjai sarpo Angtong Ingti pen arbok pon. Bangso aputhak APHLC lamjai sarpo Angtong Ingti pen kaningje abangke Assam Chief Minister Doctor Sarma Karbi Lammet Amei along kevang abangke Karbi Lammet Amei aphan langplotsi lamthe kaningje tekang lapen Roman script kehang ahut akachesong aphan langplotsi Karbi akhei atum aphan alam aki abangke English amek pensi ketok binak apotsi Eighth Schedule along kethap pon un-e pusi kaningje tekanglo pusi APHLC lamjai sarpo Angtong Ingti pen arbok pon. সেয়া হৈছে যি আমাৰ eighth schedule আছে, এই eighth schedule হৈছে ভাৰতৰ ভাষা আৰু সংস্কৃতি, ভাৰতৰ লেংগুৱেজ। গতিকে ইয়াৰ স্ক্ৰিপ্টটো ইণ্ডিয়ান হ'ব লাগিব, অৰ্থাৎ কাৰ্বি ভাষাৰ স্ক্ৰিপ্ট ইংৰাজী হ'ব নোৱাৰিব, ইয়াৰ স্ক্ৰিপ্ট দেৱনাগৰী হ'ব লাগিব, সংস্কৃত হ'ব লাগিব, হিন্দী হ'ব লাগিব, বঙালী হ'ব লাগিব, অসমীয়া হ'ব লাগিব, যি হ'ব লাগিব, কিন্তু ভাৰতৰ স্ক্ৰিপ্ট হ'ব লাগিব। এইটো হৈছে এইথ শ্বিডিউলৰ mandate. Ladak Doctor Ashok Bajpai, alangli ke Rajya Sabha along member lo, alangli BJP alangli methang masi. Lasi alangli Avadhi pusi alam do, Avadhi pu alam Eighth Schedule along kapilut ponji aphan akenangsot do pusi pulo, lapen ladak kopipi, koson pensi palut ponji ma, lapen palut ponji ma, palut ponpe ma puta arju ponlo, lapen komantu ansi palut pon unji ma puta alangli arju ponlo. Halaso ahut Minister of State Home Affairs Nityanand Rai alangli kethakdun abang ke lahelo. Eighth Schedule along kapalut ponji aphan ke non amat ke kisik tang lason nangji lapu vek nangji pu thangta kisik tang aron ke avelang. Kipudak hedi, kibit tang aron lason ke thangta avelang. Lasi ladak Assam Chief Minister abang kipu tekang Roman script pen akaprek nangji, Roman script pulo tangte Eighth Schedule along ke palut un-elo pu abang ke lake dak ke lam chobai si ningje tekangdetlo. Roman script kehang ahut avi aphi keman abangke thangnat aman kipi pon avepinlo. BJP asong atum akemang abangke det along kedo khei aso aphan abangke keber. Lasi latum akemang vek abangke Devanagari amek veksi endun nangji. Abinong alam abangke non BJP kachari atum, Himanta pu alam avelo, lake BJP, Narendra Modi pen kechenglok BJP asong atum akamatha amatsi India aso atum ke lapen dak khei aso atum anta hala Devanagari script jo. Hala alanglitum akamatha ke det isi pulo tangte alam ki ta isi, dhormo ta isi, election ta isi, ajat ta isi vet nangpo, uniform nangpo, cheton-et nangpo. Laphansi kematha ke mati. Lasi Karbi alam ta Roman script pen ketokji pu abang alanglitum abang abinong-et abang aning arlo pen ke deng un-e, chechak un-e pu abang. Devanagari script si deng nangji pu abinong-et aning kehang abang ke. Kedamtang KYF ahut sitame alongritin arat atum Karbi Youth Festival along kevang ke ason ason kelang ponji aphan jasemet pet abangke nothengpi ahem kelangji atum si ke-ong. Bonta bangso ahem kejut arni si CM Sarma kevang ahut ansi kangpu. Tangte bangso nothengpi ahem CM Sarma veksi ingpu pon nangpo ma puta Angtong Ingti pen karju pedo pon. Dak nothengpi Karbi Youth Festival pining dak Taralangso along kebi pon ahut, abinong ke dak kelang ason amung do-an, ba chatai do-an sitame kangpu nang ke lake kechengsi arni si ingpu nang. Abinong ke kedamtang ke lasonsi klembom he. Sita pining arni abang kopilo klem abang ke, nothengpi abang ke kecheng arni ta ingpupe, nini kechok arni ta ingpupe, nithom kechok arni ta ingpupe, pi apotlo kangpupe abang ke, Doctor Himanta Biswa Sarma vangvelang pu amen pen. Keduk kelak arat atum dak kelang aning kehang abang atum an ke nothengpi along abang ke patebok ta longledetlo. Kangpu chu abang komantulo, kejutsi arni. Kejutsi arni ha arni kangsam. Lapu-an si kangpu pon mati. Ante la nothengpi ke lake Doctor Himanta Biswa Sarma ingpu ponpe te ilitum langnolo ma lapu-an lo ma. Karbi ritu ta ingpu mele, ma anu kaprek ta ingpu mele dak. BJP asai hem kangpu abang ke Karbi Lammet Amei ahut veksi ingpu nangji ma. Lapen anparta Karbi Youth Festival ahut teng aisi BJP asai hem ingpu nangpo ma puta karju alamthe pedo pon. Alam abang ke BJP asai hem kangpu pu. BJP asai hem kangpu ke la Karbi Lammet Amei dobom ahut veksi ingpu nangpo ma. Arnisi nini aphrang, irui aphrang ingpu un-elo ma. Ba Lammet Amei jutdet pen irui aphi ingpu un-elo ma? La kali ke, Lammet Amei lo pulo tangte dak song dhormo kadokave alam chipupe pinsi haladak abang kadokave cheto-et nangji pu lake isi amei lo. Anke non abang ke ningduk thumeme alam abang pilo. Karbi Lammet Amei atum adon di cheselam peme alongsi haladaksi BJP atum a-banners kadokave abang ke daksi bangdun thu ham. Lake kosong lake. Dongthip pusi pupo ma? Ma kelangplot pusi pupo ma? Chechak un-elo labang ke. News report, Karbi Anglong Live.